Io che van vede come accordare los plats e los vi d'Aquitania. Sappiate che il bignau d'Aquitania è vasto e diversificato. Alla vez, quan e quin vi servi dal vostre plats. Bon, podríem pas parlar de tous els vi aquí, vous invitats. Ma ciò, savi, abbiamo pas lo tema qui. E mai se rumegazzi avrà pas degustato ta pauc. Alla vez, començam peus ruis. Los ruis lleugers s'accordent mai que pla d'ab de carsalada, peix, es fruits de la mà, plats vegetarians o enquer a base de tomate. Pensats a un bordeu, un turçà, un irulegui. Los ruis marcats, carnuts e tanics, acompanyaran meravellosament de plats de carn o de crostejats. Pensats a un peix charmant, un madeira, un bergerac o un buset. E ara, los blancs. Los blancs secs, frutats e aromatics sublimen los fromatges a pasta mufla e solide, peixes e fruits de la mà. Pensats a un mul rabel, un jurançou o enquer un costo de duras. Los blancs amorós o licorós són toujours plats becuts per l'aperitiu, mas també per acompanyat d'aubus deserts. Aquí pensats a un mun basiac, un sautern o un patxerenc. E aquí, bravemunde, ara, ja pas catastà.